Khange ibe lusuku olumnandi lokuvula kubantwana besikolo samabanga phantsi Mcheni kuTsolo emva kokuphawula ukuba basabuyela kwisikolo sodaka namagumbi akhiwe ngamacangci. Abanye abafundi beqalisa ngezifundo zabo. Abafundi baseMcheni kuTsolo bebexakekile besinda becoca isikolo sabo sodaka. Ukanti kwelinye icala bakwafundela kumagumbi ethutyana angekagqitywa enziwe ngamacangci ngokuxhaswa lisebe lezemfundo. Abafundi abasakwazi ukulinda de bohlukane nale ntlungu. Hayi, siphatha kabi ngoba sifundela emikhukhwini, iyabhodloka imikhukhu, kuyanetha masifundela, masifundela nangaphandle. Kugquthe, kuyagqutha, amazinga aphaphatheka, so ngalimala noba ngubani. Imbi ngoba namanzi sisela egungwa, kukho nezithoyilethi, sithoyiletha phandle. Abazali bahlaba ikhwelo kurhulumente ukuba kwakhiwe amagumbi asemgangathweni emva kokuba esilele ukugqibezela elinye lalamagumbi. Eli gumbi nelityabule urhulumente imali ebalelwa kwi-70 million rand laqala kwakhiwa ngo-2012 luyadilika sithetha nje. Xa kuphononongwa kuphawulwe ukuba lakhiwe kwindawo engafanelekanga nengcangcazelayo. Isebe lezemfundo libhenele kwingalo yomthetho ngelifuna ukuba kuhlawuliswe inkampani yabakhi. Abazali benze ilizwi lombulelo kootishala ngomonde wabo. Fike kube buhlungu kakhulu. Khoza akukuhlanga apha kakuhle kakuhle, akukuhlanga apha. Qha ke abazali banyamezele kuba ikhona into abatsalayo kwesikolo. Nangoku bagcwele abazali bazocelela abantwana babo isikolo. Isebe lezemfundo liqwela ngelithi liza kwakha amagumbi ethutyana phambi kokuba kuphele le veki.